Panyasa Voice Box bambo Jaffa Musa Maini kuchokera ku movie wa chilungamo Pressure Group akulankhula kunena kuti mvula amene amagwetsa mvula sachakwera kapena apita munthalika. Mvula imachokera kwa mwini wake Mulungu. Iwo akulankhula zimene kuti ati anthu andale ena akaona mdalitso wa Mulungu amadzikundikira ulemerero ngati kuti zinthuzo apanga ndiwo kuiwala kuti chilichonse pa dziko lapansi chimachitika mwa chifuniro chake cha mwini Yehova. Ndiye tikhale limodzi pano Panyasa Voice Box timvetsetse nkhani imene ichokera kwa Jaffa Musa Maini, ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Andi pa social media atumiza mafunso akuti kodi chipani cha TVB kapena His Excellency Professor Kabila Mutharika pali ubale wanji ndi amalenga kumwambako chifukwa mvula anangosaina kuti walupia kwa president wa dziko lino mvula ikugwa kuposa nthawi zonse ndi ubale wanji ku TVB ndi Mulungu uli ubale wabwino kwambiri. Professor Kabila Mutharika ndi Mulungu wathu zinthu zikuyenda bwino kwambiri ndipo mvula ikubwera anthu akhala kudya chilichonse chikhala chikuyenda bwino. Uthenga wa lero tibwera kuchokera ku malemba, ndipo lemba loyamba tiyamba ndi la Yesaya 6 chapter cha 9. Pamene Mulungu akulankhula akuti, kumbukirani zinthu zoyamba zakale, kuti ine ndine Mulungu ndipo palibenso wina, ine ndine Yehova ndipo palibenso wina ofana ndi ine. Apa tikumva mmene Mulungu akulankhulira kuuza ana a Israeli. Komanso tikapita ku Deuteronomy 5 chapter cha 8, tiyambire pa 8 kukalekeza pa 10, pamene akufotokoza kunena kuti usazipangire iwe wekha fano losema kapena chifaniziro chilichonse cha zinthu za m'thambo lakumwamba kapena za m'dziko lapansi kapena za m'madzi apansi pa dziko. Usazipembedzere izo, usazitumikire izo, chifukwa ine Yehova Mulungu wako ndine Mulungu wansanje, wakulanga ana chifukwa cha atate wawo kufikira m'bado wachitatu. Tilekeze pompa. Mwina nkutheka ndayamba ndi mavesi amene wachifukwa chani, komano ndisanayambe kutambasula nkhani zimenezi mundilole ndipereke moni amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Nsanje tuchitipa komanso nkhotankhota mchinji lero pa 4 February 2026, ndipo muli ndine Jaffa Musa Maini kuchokera ku movie wa chilungamo Pressure Group. Mwaswera bwanji amayi ndi abambo kwina kulikonse kumene muli. Mwina nkutheka kuti Jaffa kwenikweni lero lino mabwera ndi chani kodi pa giraundi? Chimene ndabwera nacho lero lino pa giraundi ndi chimenechi. andi pa social media atumiza mafunso akuti kodi chipani cha TVB kapena His Excellency Professor Kabila Mutharika pali ubale wanji ndi amalenga kumwambako chifukwa mvula anangosaina kuti walupia kwa president wa dziko lino mvula ikugwa kuposa nthawi zonse ndi ubale wanji ku TVB ndi Mulungu Uli ubale wabwino kwambiri. Professor Kabila Mutharika ndi Mulungu wathu zinthu zikuyenda bwino kwambiri ndipo mvula ikubwera anthu akhala kudya chilichonse chikhala chikuyenda bwino. Nkhani imene ndabwera nawo lero pa ground ndi imene amayi ndi abambo. Akuluakulu, m'bado wina uliwonse umene unapanga against ndi Mulungu siudapambanepo, amapambana ndi Mulungu. Kunali Goliath, koma Mulungu anatumiza David amene anakagonjetsa Goliath amene anali mkuzunza anthu zikwizikwi, anali mkupha anthu miyandamiyanda. Kunali mneneri Abala, koma pamapeto pa zonse Mulungu adatumiza Eliya, ndipo Eliya anakakantha Abala. Ku Igupto kunali
Farao amene anali nkuzunza anthu mwa njira zosiyanasiyana, koma Mulungu adatumiza Moses ndi Yoswa. Pamapeto pa zonse Farao adagonjetsedwa. Ku Malawi kunabwera DPP ndi MCP imene imakhala ikuzunza Amalawi miyandamiyanda, koma Mulungu watisungira David amene atazakanthe DPP imeneyi kusayimvera konsenso chisoni. Kumati kuti achafa kodi mukukamba DPP chifukwa chani? Mukhoza kuona kunena kuti munthu ukazafika posi alemba lomulemekeza Mulungu nkuyamba kumutenga munthu kumpasa chiudindo cha Mulungu, ziwa kuti iwe ndi chiwanda. Munthu olo atachita chinthu chodabwisa cha mtundu wanji, olo atachita chinthu chabwino kwa iweyo cha mtundu wanji, koma usafike pompasa ulemu kumfanizira ndi Mulungu, limene ndi temberero. Ndi chifukwa chake nthawi zambiri timanena kuti nkhani ya njala mdziko, nkhani ya chilala mdziko, siyoti munthu wanzeru wa uzimu wake angamakhale pabwalo kumamenyera kampeni kumati kuti mutivotere ifensi kuzakhala chilala, mutivotere ifensi kuzakhala njala. Njala ndi mulili umene Mulungu amaupereka ku dziko according ndi mmene Mulungu umene wafunira. Mu chaka cha 2025 tinali anthu odala kuona kuti chakachi kunali kunja kukufulumira kugwa mvula, andi mvula itinayesa ya madalitso ndithu andi mmera ndi udayanja. Koma anthu tidayiwala kuleka kumulemekeza Mulungu ndi kumulambira Mulungu, mmalo eti mogwada pasi kupempha kwa Mulungu kuti Ambuye pazabwino mukutichitirazi mupitirizebe. Tinatenga nawo mdalitso uja ngati chinyozo chowatozera anthu ena, kumatenga ngati mvulayo amagwesa ndi chakwera kapena pita mutharika. Mvula atusagwesa mutharika, mvula sagwesa chakwera. Mvula amagwesa Mulungu, amayilamulira ndi Mulungu. Koma anthu ena ake anafika ndithu ponena kuti ngati mvulayo amagwesa ndi mutharika kapena chakwera. Anthu pa social media kutumiza mafunso akuti kodi chipani cha TVP kapena His Excellency Professor Kabila Mutharika pali ubale wanji ndi na malenga kumwambako chifukwa mvula anangosaina kuti walupia ka president wa dziko lino, mvula usiku ikugwa kuposa nthawi zonse. Ndi ubale wanji ku TVP ndi Mulungu? Uli ubale wabwino kwambiri. Professor Kabila Mutharika ndi Mulungu wathu, zinthu zikuyenda bwino kwambiri, ndipo mvula ikubwera, anthu akhala kudya, chilichonse chikhala chikuyenda bwino. Lero mukhoza kuona kuti pachilankhulireni mawu amenewa muyende dziko lonse la Malawi nsanje tuchitipa sopano muone. Madera ena tikulankhula pano chimanga kutenga machesi kuchiyasa moto chiyaka. Kulibeso mankhwala ena amene angathe kuchitika. Tinasiya kulemekeza ndi kutamanda Mulungu chifukwa chati zochepa timene anthu ena ake andale anatipasa ifeyo, ndipo anthu andale awo tidalola kuti mpaka tiziwatamandira. Nthawi ina yake tinkayimba nyimbo kunena kuti mwamutukwana Mulungu chifukwa cha nyanja. Taonani lero Mulungu ayitemberera nyanja, nyanja idauma. Kufika poti munthu kupita ukapha nsomba malo momulemekeza Mulungu munayamba kutamanda nyanja sopano. Kusiya Mulungu olenga nyanjayo. Ndi zimene lero lino sopano Mulungu wazichita ku Malawi. Malo momulemekeza Mulungu amene ali ogwesa mvula, mwayamba ukatamanda anthu, mwayamba ukatamanda mafano. Ndiye Mulunguyo mwamumva nokha mmene akufotokozera ku buku la Deuteronomy, mmene akufotokozera panaye ni makamaka pa Deuteronomy 5 chapter cha 9 akuti usazipembezere izo, usazitumikire izo chifukwa ine Yehova Mulungu wako ndine Mulungu wa nsanje. Akuti Mulunguyo amadana ndi kutenga ulemerero wake kumpasa wina. Ndipo tu amachita unene sisaona kuti olo atanditamanda wina, atanditamanda kuphatikiza ndi zimafano zake zosemazo, koma ulemerero wanga sindizapereka kwa wina aliyense. Ndiye angaupereke kwa Peter Mutharika?
ulemerero wa mulungu angaupereke kwa Mutharika, angaupereke ku DPP. Nyasi zimene zapanga DPP pa dziko lapansi, do you think ni nyasi zochuluka bwanji kuti munthu wina wake akakhuta azikalankhula zinthu zopepera zimene ankalankhula papazi? Amalawi tinayenera kulapa, tinayenera kulapa. Anthu pa social media akutumiza mafunso akuti kodi chipani cha TPP kapena His Excellency Professor Kabila Mutharika pali ubale wanji ndi Namalenga kumwambako chifukwa mvula atangosaina kuti walumbira kwa president wa dziko lino mvula ikugwa kuposa nthawi zonse, ndi ubale wanji ku TPP ndi mulungu? Izizi tikungoyenera kuti tipeze nthawi yolapa, ndipo ngati a president athu amapemphera apita Mutharika akuyenera kubwera pa air nkuulula za tchimo limene likuna kuti Ambuye Mulungu kumwamba kuti khululukireni. Atsogoleri amene ali ndi thanzi lawo amene amakwanisa achinyamata nthawi zino mpamene amapangisa mapemphero a dziko lonse kupempha kwa Mulungu chikhululuko. Apita Mutharika akanakhala ndi thanzi labwino lowalola ngati achinatupere muluzi aja kuti ndithu cha umunthu chilimobe. Pano patikanamva una kuti ku Malawi lero ndi tsiku losala kudya, lero ndi tsiku lopempherera dziko la Malawi kupempha mvula kuti pamene zilipa zisapitirire zambiri zawonongeka ngakhale zawonongeka kale. Koma m'malo mwake anthu ena ake amene akungodya misonkho yathu, misonkho yotu mudya muyambita pafika posauka mabungwe ndi maiko akutayani musowa kokatapaso kokubaso misonkho. Chifukwa mukhala mulibe muchina chilichonse. Dziko lathu la Malawi timadalira ulimi. Fodi akapyerera chuma chibwera bwanji mdziko, chimangacho chikapanda kukololedwa chuma chibwera bwanji mdziko, mipunga ndi imene timadalira ngati ikupyerera chuma chizabwera bwanji mdziko. Andi misonkho imene motolerayo anthu azikayitenga kuti. Ndimafuna ndisimikize pano kunena kuti nthawi zambiri Amalawi mavuto timatha kulandira chifukwa cha anthu osayamika, chifukwa cha anthu osiyalemba. Andi kweni maka mavuto timatha kulandira chifukwa cha anthu ansanje amene alibe mtima wachikondi pofuna dziko lathu kulipereka kwa anthu oyenerera. Dziko lathu lija Malemu Saulos Chilima amafotokozanso mfundo zabwino una kuti nkhani yongodalira ulimi wa dzinjali ili chaka china chake zake zina zake tizavutika pakufunika kusintha maganizo amene ajawo oti iye ujasana wine. Koma ngati ulamuliro ulipo utagwiritsa ntchito nzeru pogwiritsa mfundo ntchito zimene zijazo akhoza kutchukirapo, mwinaso akhoza kuzachidwanso kuti ndi anthu odala amene anabweretsa ku Malawi mtendere. Koma ati sangagwiritse ntchito zimene zija chifukwa chonena kuti apusa. Koma nanga pali chawo ngati mfundo zonse zimene akugwiritsa ntchito lero lino kayendesedwe ka dziko ndi kanzawo. Lero ali vuto obe kulimbanabe ndi chipani chimene choti adachichonse chalephera. Kodi munthu olephera umalimbana nayeso? Munthu mamenyana naye pandewu, munthu uja wagonja wamugonjesa, umalimbana nayeso? Ulimbana naye bwanji poti wagonja iye wakulephera? Ndiye DPP likulimbanabe ndi anthu oti achoka mboma m'malo moti apange sovu mavuto amene ali mkatimo. Ili ndi vuto lalikulu kwambiri amayi ndi abambo. Nthawi zambiri ndale zathu Malawi tikamazipanga tiye tisamatengere mitundu kuti tikangosankha tupere muluzi uja popeza bambo akadalamulirako dziko ndiye Yesu alamulira dziko, iye kutchuka akutani mtundu umene ukupambana kutani. Koma mtundu umene tutayang'anani nthawi imene umalamulira zinthu zimayenda bwanji? Zimayenda clear, zimayenda soft, zimayenda bwino ulamuliro wa anthu amene mukwasala lero. Chosangalatsa nchiyani kutenga mtundu wanu kuwikapo koma tikuphinjika? Kodi ng'amba imene ipadakali pano palero mmene ndikulankhula pa 4 February itakha kuti ipitirire kutha kwa wiki imene ikubwera mpaka kafike loweruka mvula isinagwere pansi. Muganiza una kuti boma la Mutharika lili ndi solve yanji pothandiza Amalawi amene alephera kulima? Chimanga chochipa chija chipisani tsopano pamene muoneke madolo mukatinge kumayiko akunja kuti chimanga chichipe ndithu chifike thumba pa 10,000. Anthu akutamani. Izi Mulungu wachitira dala kuti ukulu wanu wa DPP uoneke ngati ndinu muli madolo. Jaffa Musamani samalankhula kwambiri zimene amabwera ndi ma FDs una kuti koma mwala wina uliwonse uli ndi Goliati wake. Ndapereka zitsanzo zomveka kuti kunali Goliati amene ankazunza Afilisti, amene ankazunza anthu ndiye kunabwera mtundu wa Afilisti umene unali mkuzunza wanthu. Mulungu adatumiza David anakagonjetsa. Andi pamapeto pa zonse kunapezeka una kuti ku Igupto kunabwera Farao
amene anali nkuziuza ana a Israeli mu nthawi yayitali wakutha pa zonse mulungu adatumiza mneneri Moses adagonjetsa ndi kukantha mtundu wonse wa Farao. Lero ku dziko la Malawi kuli MCP ndi DPP imene imakhala ikuziuza Malawi kusowa popumira, koma mulungu atisungira David amene ali atupere mulozi, ameneyo ndi amene ali mpulumutsi, ndipo uyu ndi amene atazagwira chiwongolero akazangogwira dziko li atupere mulozi ndi chipani cha UDF amalawi mtendere tizaupeza chifukwa masolution a atupere mulozi mukawatsata olo mutakhala kuna kuti ndi nyengo yona kuti mvula ikugona kumwambako kuzakhala kuti dziko loli kuyendabe bwino. Mukhale ndi tsiku lopambana. Munali ndine Jaffa Musa Maini kuchokera ku Muvi wa Chilungamo Pressure Group. Bye bye.